Welcome to the free introduction to Cycle 16 Channel Training Course. 皆さん、16期のチャネラー養成講座の無料説明会にようこそいらっしゃいました。I'm here in Tokyo right now. 今、私は東京におります。The last few years, I was home in Phoenix, so this is the first time I am here in many years to give this free introduction. 過去2年間はフェニックスからお送りしたんですけれども、本当に何年か経ってようやく、ここで東京に来てですね、この講座を行うことができています。I'm going to give you as much information as I can. And of course, as was mentioned, there will be time for questions if you have any about the course as well. この時間内にできるだけたくさんの情報を提供したいと思っています。先ほどの話のように、終わりの方で、Q&A の時間もありますので、そこで何かご質問があれば聞いてください。I think most of you are here today because you are somewhat familiar with my work as a channel. おそらく皆さんが今日ここにお越しになったのは、私のチャンネルとしてのワークに何か馴染みがあるからと思うんです。But I will give you a very short introduction to my background because the way I was trained is really connected to how I teach the class. でも、私の自己紹介は先に、短い時間ですが、させていただきたいと思います。というのは、私のトレーニングのバックグラウンドになっているものが、私が実際にお教えすることととても、強いつながりがあるからなんです。I always say it started in 1979 when I had a UFO sighting with my family. 私の家族と一緒に初めて UFO を見たのが1979年でした。It was one of those sightings that was indisputable. There was nothing else it could be but a UFO. もう本当にどう見ても UFO でしかないっていう、そんな体験でした。And that really led me on the quest to understand the human mind, spirituality, our connection to the universe. それが人間のマインドやスピリチュアリティ、また宇宙とのつながりについてもっと理解したいという旅のきっかけになりました。At the time, I was in college. その時私は大学生だったんですけれども、I was studying psychology. 心理学を専攻していました。Part of my studies was learning how to, well, they called it self-hypnosis, putting yourself in a hypnotic state. で、そのうちの、学習の一つがですね、セルフヒプノシスという自己催眠の学びでした。When I did this, I started to realize that I was connecting to something. I didn't know what, but I was also receiving very simple guidance. で、その時私は何かにつながっているということに気がつきました。それが何か分かりませんでしたけれども、シンプルなガイダンスを受け取っていたんです。After graduation, I was in Boston area. After graduation, I moved to Los Angeles. 私はその当時はボストンにいたんですけれども、卒業後、ロサンゼルスに移りました。So now it's the early 80s. で、まだ80年代の最初の方です。And at that time, I know maybe some of you weren't alive at that time, but at that time, Shirley MacLaine's book, Out on a Limb, became really popular. で、その当時、シャーリー・マクレーンのアウト・オン・ア・リムという本がとても人気を得ました。And in the book, she introduced the idea of extraterrestrials. She introduced the idea of channeling. で、その本の中で彼女は ET とか、またチャネリングについての考え方を紹介していました。When I was in Los Angeles, I was continuing to have UFO sightings. で、ロサンゼルスにいる間も UFO をずっと目撃し続けました。And one day, a friend of mine said that there was some guy that was channeling, and we should go that evening. で、ある時ですね、私の友人が、あるチャネリングをする、ね、男性がいるから、一緒に行こうっていうふうに誘ってくれたんです。I thought the guy was a guy that was channeling a doctor. で、お医者さんをチャネリングする男性かなと私は思ってました。But when I arrived, it turned out to be a guy channeling an ET. ところがその場所に着いてみたら、その男性は ET をチャネリングする人でした。And probably most of you know who that guy was. おそらくそれが誰か皆さんほとんどご存知だと思います。It was Daryl Anka channeling Bashar. バシャールをチャネリングするダリル・アンカだったんです。
At that time, he was a new channel. で、彼はまだその当時、新しいチャネラーでした。I think he had only been channeling 3 years at that point. まだ、始めて3年も経ってなかった新人でした。And if any of you know the teachings of Bashar, they were life-changing. で、多くの人が知っているように、バシャーの教えっていうのは人生を変える力があります。Things accelerated really so much for me during this time. で、その当時、本当にいろんなことがどんどん加速していきました。I was continuing to have the UFO sightings. UFO の、目撃も続きましたし、And one night, I had a really significant dream in which a boy from India appeared and touched all my chakras. で、ある晩、とても、すごいはっきりとして夢を見たんですね。インドの男の子が現れて、私のチャクラすべてに触れるという、そんな夢でした。And he told me, "You will be a channel." そして、あなたはチャネラーになりますよと彼は言ったんです。I kind of freaked out a little bit ちょっとね、驚きましたけど、because that's a lot of pressure. かなりのプレッシャーを感じましたので、But I could already start to feel it happening. I was receiving a lot of guidance and I was trying to practice on my own. その時すでにですね、いろんなガイダンスが起き始めていたので、もうそれはもう始まっていると感じてました。自分でもね、練習をしたりしてましたので。But it's really hard to learn by yourself. でも一人で学ぶことはとっても大変でした。Coincidentally, I got a phone call from Daryl's wife, Erica. でも偶然のようにダリルの奥さんのエリカから私は電話を受け取ったんです。And Erica said that there was this channeling class that was just starting and there was one space left and she signed me up. でエリカが言うには、チャネルのクラスがこれから開催されるんだけども、一席だけまだね、余裕があると。だから、あなたの名前入れておいたわって言ったんです。So I had to go now. だから行かなきゃいけなくなりました。And that was a very intense, well, it was supposed to be a 12-week class. でそれは12週間続くクラスでした。It ended up being a year でも、最終的には1年続いたんです。because we never wanted it to stop. というのは、参加者がみんな終わりたくないって思ったからです。What was also really cool for me personally was that, well, I had had my degree in psychology. で、個人的にすごくね、良かったなと思うのは、私は心理学のね、学位を持ってたんですけれども、And there was someone connected with the class who was doing a dissertation at the University of California in LA, UCLA. で、UCLA というね、アメリカの、大学の、人で、論文を書く人がいたんですね。で、その人と、このクラスのね、みんながこうつながることになりました。A bunch of psychologists were actually studying the process of channeling. 実際のところ、チャネルのプロセスを研究する心理学者の、ね、方々がたくさんいたということだったんです。My teacher was part of the program. 私の先生もそのプログラムの一員でした。So because I had the background in psychology, I really felt we were in good hands. It was a legitimate class and that the training would be very deep. で、私は心理学のバックグラウンドを持っていますので、これは非常に論理にかなう、素晴らしい手法だと思いました。で、そしてそのトレーニングも非常にディープなものでしたし。So I was able to refine my channeling over that first year. なので、この1年間で私はチャネリングの技術を本当に磨くことができたんです。But refining your channeling is really an ongoing process. でも、チャネリングの技術を磨くっていうのは、もうずっと継続して行われるものです。Now it's been, I can't count in my head, but maybe 35 years I've been doing it. 今ちょっと計算が難しいんですが、35年私はね、練習していると思いますね。実践した時間は35年だと思います。And the process is still refining. で、このプロセスの間、ずっと私の技術は洗練され続けました。I feel that because of the kind of training that I received, which was not just about channeling, but also about spiritual development and personality development and ego work, that it created a really wonderful foundation upon which the channeling could be based.
なぜならば、私の受けたトレーニングの中では、私はただチャンネリングを学ぶだけではなくって、スピリチュアルな、能力の開発だったり、個人の成長だったり、またエゴについてのワークをたくさんやっていったわけですね。で、それがチャネリングを行うためのベースとなる基盤作りを、目指して、果たしてくれたんです。What I learned is that when properly trained, the channeling process becomes like a mirror for you in your own growth. で、正しくトレーニングを受けていれば、チャネリングのプロセスというのは、私たちの成長を鏡写しに映すんです。It's not just about channeling, it's about very, very deep inner work. 単なるチャネリングではなくって、深い深いインナーワーク、内なるワークなんです。So I usually tell people if you're ready to make a change and you're ready to have breakthroughs and move to a new level in your spiritual development, this is a really wonderful and fun way to do it. なので私はね、皆さんによく言うんですね。自分が変化する準備ができているならば、ブレイクスルーがもうできるのであれば、この新しいレベル、スピリチュアルな成長のレベルに達するために、この素晴らしい、この楽しい、チャネリングの学びをしたらどうかっていうふうにいつも進めています。So we use channeling as the means to do a lot of this work. なので、こういった内面のワークをするための手段として、チャネリングを用いているっていうふうに言うこともできるわけです。But it's not important that you become a channel at the end of the class. で、クラスの最終段階でチャネラーになるということが重要ではないんですね。I would say actually that so many people take the class not to become a channel, but just to go through this amazing transformational process. チャネラーのクラスに入ったからといって、みんなが最終的にチャネラーになるわけじゃないんです。みんなそれぞれが本当に素晴らしい人生の変容を体験するということをされています。So I'm going to talk a little bit about channeling itself. チャネリングについてね、少しお話ししますね。There are so many different forms. チャネリングはたくさんの形態があります。The way that I do it is vocal trance channeling. 私の方法はボーカルチャネルといって、声を使って言葉を語るという方法です。But some people maybe do it not in a trance state, but in a conscious state. トランス状態ではなく、意識を持った状態で行う人もいます。Some people do it through writing instead of vocal. で、言葉を、声を発声して使わずに、文章に書く人もいます。Or artwork. もしくはアートワークで表現する人もいます。Or anything creative, really. あと、どんなことでもクリエイティブな方法で、それを表現するということができるわけです。There's also light language, which happens for some people. で、そして中にはライトランゲージを始める方もいらっしゃいます。But if we look at it as something that everyone can use in your life, then you can see where the value lies. で、これはどんな人でもこの、見ることができる、そして価値を生み出すことができるものです。Imagine simply feeling more connected with your intuition or your higher self. つまり自分の直感とかハイヤーセルフにただつながる感覚を得るということ、それを通して、使えるものなんですね。So that you can tangibly feel guidance and support in your life. 人生の中でガイダンスやサポートを受け取る感覚を、はっきりと受け取ることができるんです。I think that's one of the most important reasons for this journey. で、この旅において、重要なことは、これが一つと思います。つまり、このことが重要な目的の一つになるということです。You could say that just receiving or just feeling more connected to your intuition is also a form of channeling. で、自分の直感につながっている感覚、そしてそこから何か受け取るということも、チャネリングの一つの形です。One of the things we'll work on in the class is giving you various different trainings of methodologies to see what is the natural one for you. で、クラスの中では様々なトレーニングや手法を使って、自分にとって何が自然な形態かというのを見つけていきます。So the most common questions I get about channeling is, what is it and what is it not?
で、よくチャネリングについて聞かれる質問があるんですけども、チャネリングとは何か、またチャネリングでないものは何かという質問です。because there's a lot of misunderstanding about it. ここにはたくさんの誤解があるからなんです。It's not a way to receive all the answers all the time. いつでもあらゆる答えを受け取るということではありません。If that were the case, it would be kind of a very mental process and it wouldn't be used in such a deep way navigating through life. これだと、メンタルのプロセスになってしまって、人生を深いレベルで、ナビゲートするために使うことはできません。As a channel, sometimes I want answers too. チャネラーとして私もね、答えが欲しいと思うときはあります。I want answers to maybe challenges I have in my life. 自分の人生で抱えているチャレンジについての答えを欲しいと思うことはあります。Instead of answers, though, I receive something more valuable. でもその答えを受け取るよりも、もっと価値あるものを私は受け取ります。I receive insights and gifts that help me move along my path so that the lessons I learn are the most important ones and that those lessons move me forward on my path. それよりも、自分の道を先に進むための洞察、ギフトを受け取っているんですね。で、その学びを通して私の道がどんどん前に進むことができる。そこに私は重要性を見出しています。So channeling doesn't fix our problems, だからチャネリングが問題を解決するっていうかではないんですね。but it gives us so many tools for our toolbox. でも私たちの道具箱にたくさんの道具を与えてくれることは確かです。Now, I remember when those psychologists were studying us. で、あの当時、心理学者たちが私たちを研究材料にして、研究していた時のことを今でも僕は覚えています。One of the psychologists had a hypothesis. で、一人の心理学者がある仮説を立てました。She believed that if developing channels work on clearing their inner self and their ego blockages and unhealed wounds, that an amazing integration process happens in the psyche. 彼女はこんなふうに思ってました。チャネリングがどんどん開発されていって、そして自分の内面がもっとクリアになるための、ワークがどんどん進んでいったら、そして自分のエゴのブロックを解消していって、で癒されてない傷が癒されていったら、本当に、その人が統合の、プロセスを進んでいくことができるんではないかという、そういった仮説でした。What do I mean by integration process? で、この統合のプロセスとは何かというと、For someone who is not on a spiritual path, they might keep a lot of things in like separate hidden closets within them, things they don't want to see or things they don't know how to work on. 例えば、スピリチュアルな道を生きてない人っていうのは、いろんなものをバラバラにして、例えば、教えの中に別々に保管するということをしていると思うんですね。で、例えば見たくないもの、ワークしたくないものをどこか別のところにね、置いている。そんなことがあると思うんです。And when we're fragmented in that way, we really don't feel connected to anything. そんなふうに自分の中が断片化されてしまうと、自分の中につながりを感じることができなくなります。But this integration process I'm talking about are those aspects of us that we've not paid attention to. We, in a sense, bring them into us and embrace them and learn from them. And this grows and integrates our consciousness. で、この統合のプロセスっていうのは、自分の中の注意を向けていなかったさまざまな側面に、自分の意識を向けて、で、それを受け入れて、そこから学ぶことによって、そこから成長し、そして意識が統合されていくということを意味しています。So if you let yourself open to this process, that kind of alchemy will happen in your consciousness. で、このプロセスに自分がオープンにさえなれば、このようなアルケミーというものが、電気術のような作用が起きていくんです。And then the ground becomes fertile, let's say, for channeling. そうすると、チャネリングのためのその土壌がより肥沃なもの、豊かなものになっていきます。And once we start working with universal energies, then we really have to open our hearts
And in a sense, we get a type of healing from that energy. で私たちが、宇宙のエネルギーとのワークを始めると、私たちはハートを開いていき、そしてその宇宙のエネルギーを通してヒーリングを受け取っていきます。It's a very, very profound process. もう非常に深遠なプロセスになります。A little bit later, you will hear from some graduates or soon to be graduates of the class regarding their experiences with this. もう少ししたら、卒業された方、そしてこれから、卒業されるという方からの、体験談をお聞きになることができます。So the way then I teach the class maybe is unique from the way it's taught by other teachers. 私のクラスの教え方は他の先生方と比べるとユニークなものかもしれません。I used to try to teach it from the trance state, but I quickly learned that it's more helpful for the students when the human teaches the class. 私は、トランスの状態で、教えようとしたことがあったんですが、すぐさま、気がついたんですね。人間として教える方が生徒さんにとってとても役に立つということ。Because everything you will experience in the class is something I've experienced too. というのは、クラスの全員が体験することはすべて私自身も通過してきたことだからです。And some people also ask, why is the class almost a year long? そしてよくこう聞かれることがあります。なぜこのクラスは1年もかかるんですかと。Some people say, well, I can go to this 2-day workshop and learn to channel. 2日間のワークショップで、チャネリングについて学ぶことができますよと。Maybe I'm old-fashioned, but I don't feel those processes work very well. 私はね、昔ながらの人かもしれないけれども、でもこういった短いプロセスはうまくいかないと信じています。And I don't feel they stick. そして体験したことが自分の中にね、身につかないっていうふうに思うんです。Because it's almost like trying to plant seeds in a frozen ground. まるで凍った土の上に、種をまくような、そんな感じだと考え。When we have patience with our growth and we give ourselves time to open and unfold, the growth is much more exponential. 自分の成長に対して忍耐強く、そして自分の成長に対してどんどんと自分が開かれていく、開花していく時間を十分に与えてあげれば、その結果、受け取る成長は本当に素晴らしいものになります。I'll talk about the modules in a moment, but in general, I'll give homework at the end of each module to be done between the modules so that all of your growth continues and accelerates. これからあとモジュールについて説明していきますけども、全体的に言えるのは、モジュールとモジュールの間に私は必ず宿題を差し上げています。なので、その間ずっと成長が続き、そして成長のレベルが加速していくような仕組みになっています。The homework keeps the momentum moving. この宿題というのが、先に進むための勢いや弾みを与えてくれるんです。And momentum is really important for this process. で、このプロセスにおいて、この勢いをどんどん増していくってことはとっても大事なんです。But I also I'm not a typical teacher in that I won't punish you or anything if you don't do your homework. だからといって私は一般的な先生みたいに宿題をしない生徒さんに罰を与えるということは一切しません。Because I want you to feel it's important enough for you to want to do it. 皆さんがやりたいことをやるということが何よりも大事だというふうに思っているからです。I want you to take responsibility for your growth. つまり、ご自分の責任に自分で責任を取っていただきたいと思っているんです。And keeping the momentum going in between modules is one of those ways to take self-responsibility for your growth. モジュールとモジュールの間に、そのように宿題をすることで弾みをつけていくっていうのが自分の成長への責任となるわけです。And another aspect you're going to hear me talk a lot about has to do with self-care. あと私がね、よく言う話の中にセルフケアの話があります。Many of us have developed habits where we don't take good care of ourselves. 自分のことをきちんと大切にしない習慣を多くの人が身につけてしまっています。Whether it's not giving ourselves enough sleep or rest, not eating a proper diet, depleting our energy, whatever it is, we have to really take a look at that
and make choices to bring ourselves back into balance. 例えば、十分に睡眠をとっていない、休息もとっていない、正しい食事をしていない、エネルギーがどんどんと枯渇していく状態を自分に許している。そんなことをしてしまうと、自分のバランスを失ってしまうわけですね。And there's also what I have called a cleaning process that we engage as well. そして、クリーニングのプロセスにも皆さんは関わることになります。What do I mean about that? それは何かというと、when we have self-destructive habits and patterns, 例えば自分を破壊するような習慣やパターンがあったら、that blocks our ability to open and it stops our momentum. 自分を開く能力にブロックがかかってしまって、その勢いが止まってしまうんです。And it can also cause us a lot of pain. そしてたくさんの痛みを生み出します。So we're really also going to look at, with love and compassion, of course, our own self-destructive habits and patterns and see what we can do to begin changing them. なので、愛と慈愛を持ってですね、自分を破壊するような、自分をダメージを与えるような、そういった習慣やパターンを見つめて、それを変えていくというワークをしていきます。So that is part of the cleaning work that I talked about. それが、先ほど言ったクリーニングワークになります。Now, there's another really great thing that happens because we now have this technological capability of Zoom. で今ね、Zoom という素晴らしいテクノロジーを私たちは持っています。We have follow-up sessions online in between each of the modules. で、モジュールとモジュールの間にフォローアップのセッションが定期的に行われます。They are periodic in between the modules. で、モジュールとモジュールの間に定期的にずっと計画されていきます。And they are held by myself and also my assistant, who you will meet shortly. で、それを私が一部にない、そして後でご紹介する私のアシスタントが行ってくれます。And sometimes graduates will attend too. So we begin to introduce the students to the graduate community. で、中にはすでに卒業した方も参加されますので、卒業生のコミュニティに紹介するということもできます。That's actually another really important thing I want to share with you. で、皆さんにシェアしたいもう一つの大事なことはこの点なんです。Now in Japan, the graduate community, I've lost count, but it might be 500 or 600. で、今、日本で卒業生のコミュニティが、ちょっと具体的な数字は分からないんですが、500人から600人ぐらいいらっしゃると思います。And there's a lot of graduates that are very active in helping and supporting the current year students. そして、現行の生徒さんたちを積極的に手助けしている生徒さんがたくさんいます。Once you finish the class, you have the opportunity to also join that community. で、クラスを卒業した後は、その卒業生のコミュニティに参加するチャンスがあります。And sometimes we also have special workshops or special retreats for the graduates. そして、卒業生用の特別なワークショップやリトリートも計画されています。This was important to me because I really didn't want students to feel like they were abandoned or alone after the course finishes. で、このコースが終わったら、生徒さんたちがもう自分は見捨てられてしまったとか、もう一人ぼっちになってしまったというふうに感じてほしくないんです。だから、これはとても大事だと思っています。It was always my dream to have this community in Japan. なので、こんなコミュニティが日本にできるということが私の長い間の夢でした。And now that actually there's, over the years, the number of foreigners who've joined the class is increasing every year. So now we have foreigners joining the Japanese student family as well. And it's a beautiful mix of people. そして、この何年かの間で、もう外国人の方の参加者がどんどん増えてるんですね。で、毎年その数がね、増えてます。だから、日本人の生徒さんと、そして外国人の生徒さんが、まるでこうね、家族になったように、もう本当に一緒になって、ワークをできるという、その素晴らしい環境が今出来上がっています。So I want to go over the different modules and what is contained in each module and maybe some of the logistics about it. では、これから各モジュールについての説明をしていきます。
First, though, I do want to share there's been a change. Most of you probably know this, but there's been a change since the pandemic. コロナの時期以降ですね、ちょっとモジュールのね、構成が変わったんですね。ご存知の方も多いと思うんですけれども、Before the pandemic, I was coming to Japan 3 times a year to give each of the modules in person. コロナ前は日本に3回来日しまして、各モジュールを直接お教えしていました。So there was no online class at all. なので、オンラインクラスは全くなかったんです。On one hand, there are really good things about that because it's so much different and richer in person, I feel. もちろ But ん、but it's also more inconvenient and more expensive if you have to keep traveling to Tokyo. まあね、本当にこう実際に対面でワークができるということは、もう豊かな、ね、体験もできますし、とてもいいんだけれども、でも毎回毎回東京まで来るとなると、いろんな、ね、費用もかかったりして、不都合なこともあったと思うんです。So I think this year, 2023, we're now settling into the new format finally. で、2023年に、今年ですね、ようやく新しいフォーマットを作りました。The new format is that Module 1 and Module 2 are done online. モジュール1と2、1と2ですね、これをオンラインで行うということ。Module 1, as you probably already know, is 2 separate weekends in the month of February. で、モジュール1は2月の2つの週末に分かれて行われます。Module 2 is 2 two-day weekends in the month of June. で、モジュール2は、6月に2週末にわたって行われます。And Module 3 is now a hybrid workshop, both live and online for those that can't come. で、 to モジュール Tokyo. 3はハイブリッドで行われます。実際に会場にお越しになる方とオンラインに参加する方のミックスで行われます。So right now, actually, I'm in the middle of Module 3 of Cycle 15. 今、15期の、モジュール3のちょうどど真ん中なんですね。We had our first hybrid workshop this month, 2 weekends ago. 2週間前に初めてのハイブリッドワークショップを行ったばかりです。It was strange to get used to it, but it was super fun. And we have the level 2 this weekend, so I'm really looking forward to it. ちょっとね、こう奇妙な体験ではあったけれども、でもとってもね、楽しかったです。で、この週末、レベル2が待ってます。これもハイブリッドで行われます。Therefore, if you can't travel to Tokyo, you can still take the class all year and in the module 3 be part of the online group. で、もしね、東京まで旅することができないという方も、1年かけてこのクラスすべてに参加することができます。Okay, let's look at the modules. では、各モジュールを見ていきます。Module 1, which will be in February. モジュール1は2月です。This is when we really start building the foundation upon which we're going to work. で、このモジュール1で、これから必要な基盤を作り始めます。We look at expectations and beliefs about channeling. チャネルについての期待や信念体系を見つめます。Because sometimes our expectations and our belief actually block our natural experience. というのは、そういった期待や信念が自然なあるがままの体験をブロックしてしまうことが多々あるからです。We will do chakra work for the beginning stages of the opening of the energies. エネルギーを開くための初期の段階に行うチャクラワークをこの期に行います。And also for each module, I will teach you a specific breathwork form and a specific meditation form that will be part of your homework for the months until the next module. で、そして、このモジュールでは、毎回ですね、そのモジュールごとの特別なブレスワークと瞑想をお教えします。それが次のモジュールに至るまでの宿題となります。So in February, you'll learn the Module 1 breathwork. なので2月にはモジュール1のブレスワークを学びます。And meditation, of course. そして瞑想もそこで学びます。And also, there's one other thing I introduce in the class, which has to do with very simple body work.
そして、このクラスの中でシンプルなボディーワークもご紹介します。There's a reason for this. これを行うには理由があるんです。I'll talk more about it in the class, but in general, I learned the hard way that if I don't take care of my body and my energy as a channel, that my energy can get drained and it leads to weak health. そのクラスの中でね、具体的な話はするんですけども、なぜね、ボディーワークを入れたかというと、私は自分の体やエネルギー、を、きちんとケアしなかったことによって、もう大変厳しい学びをしたんですね。というのは、自分が、自分の体やエネルギーレベルをケアしなかったことで、チャネリングをしすぎてしまって、そしてエネルギーがどんどん枯渇して、健康をね、害してしまったんです。Because of my background, master level yoga teacher and instructor in some Korean Taoist type yoga, I was so fortunate to be able to have training that directly impacts me as a channel and keeping myself healthy. ありがたいことにですね、私はマスターレベルのヨガのインストラクターであり、韓国の、タオのヨガ、のインストラクターでもあったんですね。なので、そのトレーニングのおかげで、私は、自分が、チャネリングをする際の、ケアもできたし、そして健康を取り戻すことができました。So I will be sharing with you a lot of different tools and techniques to help keep your body and your energy balanced, not just during the class, but in your life also. なので、このツールやテクニックをですね、このクラスの中でお教えしたいと思っています。これは別にこの授業の時だけじゃなく、人生全体に使える、体とエネルギーのバランスを整えるための方法です。So for module 1, you'll get also, in addition to the breath work and the meditation, you'll also get some specific body and energy work for the module 1. なので、モジュール1では、ブレスワークと、そして、瞑想だけじゃなくって、この、モジュール1用の、そうですね、体のボディーワーク、そしてエネルギーワークというのを、教えていきます。One of the things also we're going to explore in module 1 is learning the difference between what is mind and what is consciousness. そして、マインドとは何か、また意思とは何かという、この2つの違いについても、モジュール1で学んでいきます。This is super important differentiation. これはとても大きな違いを持っているんです。And it's important because if we let our minds rule us, it becomes very difficult to do channeling work. もし私たちが自分のマインドに支配されてしまうと、チャネリングすることがとても困難になります。So as we learn the difference between what is mind and what is consciousness, it becomes easier and easier for us to have the experience of consciousness instead of the experience of mind, which will greatly aid our channeling experience too. なので、このマインドと意識の違いというものを学ぶことによって、どんどんとその意識の体験というのがね、簡単にできるようになっていきます。マインドではなく、そして、チャネリングの体験というのをそれによってどんどんとこう、加速していきます。We're also going to learn about how to begin activating the process through invocations and invitations, calling the energy in. で、インボケーションとインビテーションという、エネルギーを呼び込むためのアクティブなプログラムはあります。And as we'll discuss also in every module is the issue of trust. あと、どのモジュールでも話すんですけども、信頼についてですね、話します。We humans, we're so funny. 人間というのはとてもおかしなもので、Maybe not really, but because we don't trust ourselves very well. 私たちは自分のことをあんまり信頼してないんですよね。And sometimes when we have spiritual experiences, we just doubt it. せっかくね、スピリチュアルな体験が起きたとしても、自分に疑いを持ってしまうということがよくあります。So we'll talk a lot about how to navigate that doubt and learn to trust ourselves. なので、そういった疑いが出たときにどうしたらいいかっていうね、そのナビゲーションする方法と、そして信頼することについて学んでいきます。
In Module 1, we're also going to learn what the role of the ego is. そしてモジュール1では、エゴの役割とは何かということも学びます。It can be a helper or it can interfere in our spiritual process. ヘルパーになることもあれば、スピリチュアルな道を生きる上で邪魔をする存在にもなり得るんです。So we're really going to explore that in depth. なので、この課題について深いレベルまで探求していきます。And it will give you more tools for your toolbox. で、これを学ぶことで、道具箱の道具がさらに増えていきます。Another thing that is important to explore is what is the higher self and what is its role? で、もう一つ探求する大事なポイントは、ハイヤーセルフとは何か、そしてその役割とは何かっていう、課題です。Because higher self plays a really big role in the channeling process. というのは、ハイヤーセルフというのは、チャネルのプロセスにおいて、とても大きな役割を持っているからなんです。But I found that we don't really understand what it is. でも、実際のところ、私たちはそのことをよく理解していません。So you'll learn some new models to understand it that maybe will remove some of the mystery, I hope. なので、これを理解するための新しいモデルを学んでいきます。そうすると、今まで自分がよくわからなかった不思議なミステリーが解消していくでしょう。I mentioned that I had the certification as a yoga teacher. 私はヨガのね、教師としての認定を持っているって申し上げましたけれども、And I found so much value in some of the teachings from the masters of India. 特にインドのマスターたちからの教えというのはとっても価値があるものだと思っています。So I'm going to share a roadmap using some of the wisdom from India that helps us understand the spiritual awakening process. なので、その彼らのそのインドのね、マスターたちの英知を活用することで、スピリチュアルな覚醒を理解する手助けとなるような、道路地図というものをお見せしたいと思っています。I'm going to insert something here because you might be thinking the road to learning to channel and the road to awakening are two separate roads. もしかしたらね、チャネリングの道と覚醒の道は違う道だっていうふうに思っている方もいらっしゃるかもしれません。Maybe they are in other classes, but in my class, they're the same road. 他のクラスではそうかもしれませんが、私のクラスではこの2つの道は同じなんです。Because if you walk the road of awakening yourself, you're automatically opening to the universe. というのは、覚醒の道を歩んでいけば、自然に宇宙に対して自分がどんどん開かれていくからなんです。And through the cleaning of ourselves and our egos, it makes the road a little less rocky. で、そして自分自身のクリーニング、そしてエゴのワークをすることによって、その道がどんどんとこうボコボコなくなって滑らかになっていきます。And then, of course, when Module 1 is finished, you will get handouts for your student manual, and also there will be lots of homework, so you can maintain your momentum. で、モジュール1が終わったら、マニュアルとして必要な資料、そして宿題を提供します。それによって一旦ついた勢いが維持できるようにしていきます。The time between Module 1 and Module 2 is a really important time. このモジュール1から2までの間っていう、この時期はとっても重要なんです。If I were to use an analogy, it might be like the time where you nourish the soil and get it ready for immense growth. 例えて言うならばですね、これからどんどんとこう植物を育っていくためにこう大地を育むというそんな時期だというふうに思ってください。Then we go to Module 2, and that will be in June. そして、6月にはモジュール2が行われます。In Module 2, we start to work more with the energies. モジュール2からもっとエネルギーのワークを始めていきます。And one of the important things we will work with is past lives and how it connects to channeling. 特にワークするものの中に、過去生と、そしてそれがどのようにチャネリングに、影響しているかということ、これがとても大切なワークになります。
most likely, if you are interested in this class, you have been some type of channel or shaman or healer in a past life. こういったクラスに関心のある人の多くは、すでに過去世においてチャネラーだったり、シャーマンだったり、ヒーラーだったことがある方々です。And if there are any leftover wounds from those times of the past, we will work with that. で、その時代に残してきた、まだ癒してない傷があったとしたら、それを、ワークしていきます。We will also do chakra work for the module 2 energies. そして、モジュール2のエネルギーのチャクラワークもします。And we will work more and deeper with the ego, including working with fear. そして、エゴのワークをさらに深めていきます。特に恐れのワークをします。Because often our fears create our biggest blockages. というのは、私たちの恐れが最も大きなブロックを作ってしまうことが多々あるからです。And often our fear is not based on anything true. そして、その恐れの多くは真実をベースにしていないことが多いんです。You will also receive a new set of breath work, meditation, and body work for Module 2. そして、モジュール2用のブレスワーク、瞑想、そしてボディーワークを新しく受け取ります。I've designed the body work and breath work and meditation to be cumulative, meaning that it doesn't get harder, but if you've done the breath work in the previous module, then you'll be very ready for the new breath work. So it's a beautiful continuity of energy. で、このブレスワークとボディーワーク、瞑想というのは、別に回を追うごとに、難しくなるということはないんですけども、前のモジュールのものをちゃんとやっていれば、新しいブレスワークやその他の方法に対して取り組む準備ができているんですね。で、そのエネルギーをずっと継続していくことができます。We also will begin working through vocal exercises with the throat chakra. そして、喉のチャクラを通して、ボーカルエクササイズ、声をね、発声するエクササイズもしていきます。Now, I mentioned that the framework through which we're going to experience the class is through vocal channeling, only because we have to have one framework for the whole class. But as we go deeper into the modules, then your own unique styles will start to come out. で、一応、このようなそのクラスには、フレームワークという、枠組みが必要なので、最初はですね、ボーカルというね、声を発するということを、やっていきますけども、でも、どんどんとモジュールが先に進むにつれて、ワークが深まり、そして自分自身の、ユニークな、本当に独自の方法というのを見つけていくようになります。And building on what I've said about Module 1, we're going to learn more intensive exercises to build the energy in the body for our health and well-being. そして、モジュール1でも言いましたけども、さらにより、自分の体のエネルギーを強化するようなエクササイズをしていきます。And in Module 2, we also start working with our psychic energy. そして、モジュール2ではサイキックエネルギーのワークも始めていきます。So channeling itself is not like getting a psychic reading necessarily. It's more spiritual guidance. チャネリングというのはですね、サイキックリーディングというよりも、スピリチュアルなガイダンスを提供するっていうものなんです。But it utilizes similar skills, let's say. でも、似たスキルを使うということは確かです。So we're going to do some developmental work. I call it building the psychic muscles. なので、私がね、サイキックの筋肉を鍛えるって言い方はしていますけども、そのようにその、分野も開発するワークもしていきます。And those exercises, they're a lot of fun. I think the classes really enjoy them. で、このエクササイズはとっても楽しいので、皆さんとってもね、楽しまれてます。So that's the end of Module 2, and then there will be follow-up classes after that. で、モジュール2が終わりましたら、フォローアップのクラスがあります。And then Module 3 will be in November.
そして11月にはモジュール3が行われます。And in Module 3, there's less lecture from me モジュール3はですね、レクチャーがだいぶ少なくなっていきます。and more practice for you. そして、生徒さんの練習がより多くなっていきます。So there's lots and lots of fun exercises where you learn different ways of channeling and working with groups and working with partners. It's a lot of fun. で、そして楽しいエクササイズがたくさんあります。さまざまな、チャネリングの方法を学んだりとか、グループのエクササイズをしたり、またパートナーワークもたくさんやっていきます。As with the other modules, you will also receive breath work, meditation, and body work for this module. そして、モジュール3用のブレスワーク、瞑想、ボディワークもここで、提供します。You'll also be doing more intensive chakra work. そしてより、強烈なレベルのチャクラワークもしていきます。And there will be opportunity for, with the guidance in the group, connecting with your guides and your spirit team and doing work with them as well. そして自分のガイドやスピードチームとつながって、それぞれからガイダンスを受け取る機会もあります。There's some exercises in the late days of Module 2 and also Module 3 where you learn how, I like to call it, how to taste different kinds of energy. そして、モジュール2でも3でもやるんですけども、さまざまなエネルギーの味見をするという、ことも学んでいきます。So the exercises have to do with you becoming more sensitive to learning different frequencies of energy. エネルギーの異なる周波数を敏感に感じ取ることを学ぶということです。Now, in the old format of the class, we used to have a Module 4. で、昔のフォーマットでは、モジュール4っていうのがあったんですね。And the Module 4 was the graduation module. で、モジュール4というのは卒業のモジュールでした。We used to go to Okinawa, specifically Okinawa, for graduation. で、卒業式のために、沖縄に、行っていました。Because it's connected to my lineage, my spiritual lineage, and the lineage that you, in a sense, join when you train with me. で、私のその、スピリチュアルな系譜っていうのが沖縄にあるんですね。で、私のトレーニングに参加する方もその系譜の一員なので、そこで、そのエネルギーにつながるという体験をしていただくわけです。But we don't have Module 4 anymore. でも、モジュール4はもうありません。So that means that we have a graduation ceremony in Module 3 at the end. なので、卒業式のセレモニーはモジュール3の最後に行われます。You will get a certificate of completion. で、終了したことを明かす、認定書、あるいは終了書を、提供します。As long as you've completed, yes. 皆さんがちゃんとね、すべてを履修し終わったらですね、終了書が、授与されます。And then we will, every once in a while, maybe every other year, we have a retreat for graduates in Okinawa in order to connect with those energies. そして、1年ごとに、沖縄に行って卒業生のリトリートを行う予定です。その、系譜のエネルギーとつながるためです。So, for example, this year, we are having a graduation, or not a graduation, a graduate retreat in Okinawa because I haven't been able to be here in so many years and the students were waiting for it. So that's an example of what I'm talking about. で、今年はですね、卒業生用のリトリートを沖縄で行います。もう何年間も私が日本に来れなかったので、もうたくさんの生徒さんたちが、そのね、沖縄に行くことをずっと待ってらしたんですね。なので、今年は行います。And as I mentioned before, after you graduate, there are opportunities for different graduate workshops that are held maybe once a year or when it's available. あと、先ほども言いましたけども、卒業生のワークショップを1年に1回、あるいは、タイミングを見て、行いたいと思っています。The really great thing about having it on Zoom is
that you are able to view the recording. あと、Zoom の素晴らしさっていうのは、授業をね、また録画で見ることができるっていう点です。So if you have to miss some of the class, you still have an opportunity to do all the work. なので、クラスに参加できないことがあったとしても、後でそれをね、振り返る機会があるということですね。Of course, I don't recommend that you miss the class, but sometimes life happens, yes? 皆さんにはね、授業にはね、ぜひ参加していただきたいんですが、毎日の生活の中でいろんなことがありますので、そういうこともあるということを前提に、この録画をご覧になっていただければと思います。And if you have questions about specific things like that, you will be able to ask the staff and they can give you options about how to make up the time you've missed. あと、それについて質問がある場合は、スタッフにお聞きください。どうやったら、自分がね、参加できなかった時間を補うことができるかということについて、情報をもらえると思います。So that is the general outline. これが全体的な概要でした。I've learned that I have to be really fluid with this class because every class moves at their own pace. で、各、クラスはですね、すごく自らのペースがあって、だから私は常に流動的に対応しています。Throughout the class, I will be watching the students and feeling the energy and knowing how fast to move, or maybe I have to slow down. And therefore, each cycle is so unique and different. で、各クラスの、参加される方々を見ながら、そしてエネルギーを感じながら、ここはもっと早く進めていいなとか、少しペースを落とした方がいいなっていうのをね、把握して進めています。なので、各サイクルごとに、もう本当にユニークな体験があります。Now, one thing that I find some people are concerned about, I'd like to talk about for a moment. で、多くの人がね、ちょっと心配していることがあるので、その話を先にしますね。Some people have concern about interference with negative energies or anything like that. ネガティブなエネルギーが邪魔してきたらどうしようとか、そういう懸念を持っている人がいます。But my philosophy about this is a little bit different. 私の哲学は少し他の人と異なるんです。The universe is based on frequency. 宇宙というのは周波数をベースにしています。And the frequency that we generate in this class is very high. 私たちがこのクラスの中で生み出すエネルギーはとても高いんです。Also, because we're doing the deep cleaning work, we're not drawing to us energies that are reflecting our own shadows. そして、たくさんのクリーニングワークをね、深いレベルで行いますので、シャドウになるような、それを映し出すようなエネルギーを引き寄せることはないんですね。So I've never in 30 years of teaching this class, or more than 30 years at this point, have had any experience with negative energy. It's just not a compatible idea for the work we do. 私も30年以上このクラスを教えていますけども、今までネガティブなエネルギーが、やってきたとか、そういった類の体験をしたことは一度もありません。このクラスでやっていることと、ネガティブなエネルギーと全く相合わないもの、相入れないものなんです。And of course, I will talk more about that in the class. で、これについてはね、クラスの中でもっと、話をしていきます。So that is the basic outline. で、これが基本的な、概要でした。And I can't always think of everything to say about it. 全部のことをね、ちゃんと言えてるかどうかわからないんですけども、This is why your questions are so important. なので皆さんからの質問がとても大切になるわけです。So I want to give you an opportunity to ask any questions about the course or anything like that, and I will do my best to answer them. で、このコースについて何かお聞きになりたいということがありましたら、私はベストを尽くしてお答えしたいと思います。If you have a question, please use the emoji hand button. 質問のある方は、下の、リアクションボタンのところの絵文字の手を押してください。And that way the staff can see where you are. で、その方がね、スタッフが見つけやすいので。I'm going to put you on gallery. 今ね、ギャラリーしますね。Are there any? 質問。Yuri-chan, do you have a question or you're just waving at me? Okay.
She's waving at me. 今ね、手を振った方がいらして、質問じゃなかったみたいですね。Now, this is weird because usually there's like a million questions. 普通ね、ここまで話すと100万ぐらい質問が出るんですけど、珍しいですね。No? All right, I'll give you a minute to think about some. まあ、1分ぐらい時間を差し上げましょうか。Meanwhile, I'm going to introduce my assistant. その間に私のアシスタントを紹介したいと思います。And I will ask if you can spotlight her with me, please. ちょっと私の隣にスポットライトしてもらえますか？ If she doesn't mind. ゆうちゃん大丈夫かな？ There's something in the chat box. Oh, はい。 okay. Well, you're here now. I'll go to that in a moment. Okay, so this is Yu-chan. She is my assistant here in Japan. で、今映っているのは私の日本のアシスタントのゆうちゃんです。She was a student in cycle 4 and 5. 第4期と第5期の生徒でした。And so that's a long time ago ずいぶん前ですよね。because every cycle is a year. So that was like 10 years, 11 years ago, something like that. 各サイクルは1年なので、10年以上前ですかね。And then she's been assistant every year except 1 year since when? いつからアシスタントやってくれた？ Seven. Cycle 7. Okay. 7期から。1年1年間はやってなかったけども、それ以外は7期からずっとアシスタントしてくれてるんですよね。So she's been my assistant for a very long time. 長い間、私のアシスタントを務めてくれています。And she is the main person in Japan that organizes the graduate community. 卒業生のコミュニティを、きちんと管理してくれている日本の、一番の主人公と言えます。She is also a channel and has her own work too, 彼女はチャネラーでもあり、ご自分のワークもされています。which you will all learn about that later. それについてまたね、皆さん知ることになると思います。You will all be in really good hands with her. もう彼女がいれば本当に大丈夫ですよ。If any of you are watching who are not Japanese speakers, で、日本語を話せない方で、これをご覧になっている方がいらしたら、I have 2 assistants in America who are not here tonight because it's 3 a.m. in Arizona. 私の、アメリカ人のアシスタントが2人います。今日は来てませんが、というのは向こう、朝の3時なんですね。But they will work with the English speakers. で、このアメリカ人のアシスタントが、英語圏の方のワークを手伝ってくれます。So even if you don't speak Japanese at all, you are going to have English support. なので、日本語が話せなくっても、英語のサポートは得られます。Now I'd like to ask you, Chan, if there's anything you want to say to everyone. ゆうちゃん、何か言いたいことありますか？皆さん、こんにちは。ゆうちゃんです。Hello, this is ゆうちゃん。私は第4期でリサに知り合って、で、最初にリサのクラスを受けたときに、これは聞きたかった教えだなって直感的に感じたんです。When I took Lisa's class at Cycle 4, I found this is the teaching I really wanted to learn. It came from my intuition. どこかでなんだか知ってるような気がしたんです。I felt I knew about it somewhere. そんな風に感じている方たくさんここにもいらっしゃると思うんです。それはサインだと思います。I think many of you may feel that way, and this is a good sign. もちろん新しいこと、ものすごく宇宙で新しいことを教えてもくれるんですけど、思い出す旅でもありました。So, of course, that many of the teaching was new and then learning about the universe, but something like, remembering, that what we knew already was the experience to me. 思い出しながら、そして学びながら1年経って、でももっと思い出せる気がして、もう1年やったので、4期と5期を繰り返すことにしました。So for a year, I remembered and learned a new thing, and then I felt I had more to remember and learn, so I continued on. So that's why I repeated cycle 5. リーサのワークショップは全部出て、I attended all her workshops.
それを繰り返したら11年経っちゃいました。And it just went on, and then 11 years has passed. まだ新しくて、まだ思い出してます。I'm still finding something new and remembering more. 皆さんもこれから新しい旅を一緒に始めてください。私をサポートします。I will support you and just go on your journey, all of you. Thank あ you. りがとうございます。There's English in the chat, so I'm going to read it. じゃあ、チャットに、英語圏の方の質問が来てます。Yumi, there's two, so I'm going to do one at a time, okay? Okay? Yeah. The first is, thanks for the great introduction. I'm curious why you do this in Japan. 一つ目の質問は、素晴らしい、紹介をありがとうございます。好奇心からお聞きするのですが、なぜ日本で行うんですか？ The universe has its own plans. 宇宙には独自の計画があります。In 1990 was the first year I came to Japan with the same company. 1990年に、私は日本に、この会社のもとにやってきました。And it became quite obvious the universe just kept sending me here. で、何か明らかな理由があったんでしょう。宇宙が同じ場所に何度も私を送ってくれました。I've had also a lot of like personal information revealed to me about my connection here. So I personally can see why I'm called here. そして個人的に私がここになぜ来なきゃいけなかったかという、つながりについてのね、情報もたくさん受け取りました。だから私はなぜ呼ばれたのか、その理由がわかるようになったんです。So I have to honor the assignment the universe is giving me. なので宇宙が私に与えてくれた課題に対して、それをね、尊重しなければいけないって思いました。This is also home to me in my heart. で、この日本というのは私のハートにとってふるさとでもあります。And another question that often follows this one is, why don't I or will I do an English only class? よくね、また聞かれるんですけども、なぜ英語だけのクラスをやらないんですかと。I have done them. やったことはあります。But what I found is that this class is a lot of work and a lot of energy for me. で、このクラス、日本で行うクラスは、とってもたくさんのワークと、そしてエネルギーが、たくさん、必要となるクラスなんですね。When I do two, an English and a Japanese, it's a little too much for me and my energy. で、英語のクラスと日本語のクラスを両方やるのは、私にとってエネルギー的にちょっと負担が大きかったんです。So this is why I don't often have English and Japanese, because there's a Japanese one every year. 日本語のクラスは毎年ありますけども、英語の方は、めったにやらないというのはそれが理由です。And the Japanese ones fill up every year. So the universe still wants me to do this, that I know. 日本語のクラスが毎年ね、いっぱいになるので、宇宙はまだ私にこれをさせたがっているんだなっていうふうに感じて継続しています。That's why it's in Japan. The energy, the momentum is still here, and it's actually growing in the 30-something years I've been here. 日本でこのエネルギーがどんどんと勢いを増していって、そしてこの30年というね、時間の中で、それがさらに大きくなっています。And then there's another question from Dominique saying, hello, thank you for all information. My concern was about the group because, yes, I don't speak Japanese. 次の方の質問です。こんばんは、素晴らしい質問ありがとうございます。私の心配は、このグループに関してです。なぜなら私は日本語を話さないからです。You were probably typing that when I was just starting to explain about that. 多分私が説明中にこの、文章をタイプしてくれたと思うんですけども。Especially during the pandemic, we've had a lot more English-only people joining this class. コロナの、せいでしょうか、このクラス、日本語のクラスなんだけども、たくさんの英語圏の方が参加されるようになりました。And what I've found is that the English-only people really enjoy the different energy and meeting a different culture from across the world.
で、そこでね、私が分かったのは、そのね、英語しか話せなくっても、このクラスに参加することで、いつもとは違うエネルギーに触れたり、また世界中のさまざまな文化と出会うということを皆さん楽しまれてました。In fact, some of them are coming from America for the graduate retreat in a couple weeks. 卒業生のリトリートにアメリカから来られる方もいらっしゃいます。So you will receive the handouts in the language you prefer, English or Japanese. で、資料は英語版と日本語版両方ありますので、どちらでも受け取ることができます。Whenever there's partner work or group work, you'll be placed with English-speaking group. で、パートナーワークとかグループワークがあるときは、英語を話す方のグループに入ります。Or a bilingual Japanese もし person. くは日本人でバイリンガルの方と一緒に組みます。Therefore, you will have the opportunity, the exact same opportunity for the class as the Japanese-speaking group. なので、日本語の方と同じ、チャンスというのをね、どのクラスでも体験することができます。Any other question? です、ワンナさん。Okay, there's... She's a French. Oh, no, I opened the wrong thing on my computer. Shoot, just a second. Can I read it? Just 1 second. Okay. Yes, she was just answering me. Yes, exactly. She's French. Yes. 間違ったですね。はい、その通りです。私はフランス人なんですと。でも、ありがとうございますって答えに対して感謝してくれてます。We've had this year and the last year, we've had people from Europe taking this class, and it's the middle of the night for them too. So these are real committed, hardcore students. 本当に今年のね、参加者はヨーロッパの方も結構いらして、もう本当に真夜中だったんだけども、本当にコミットしてくださって、もうハードコアな参加者の方がね、何人もいらっしゃいましたね。Do we have any others? You can either type in the chat or you can speak. タイプでもいいし、お話しされてもいいです。どちらでも質問のある方いらっしゃったらどうぞ。I can't believe there's no question. 質問がないってちょっと驚きました。You explained well. I was going to say either I did a really good job or a really bad job. 私の話が本当に良かったのか悪かったのかどっちかですね。All right, then for now, we will move to the next section. One more. Oh, okay. In the chat or? Oh, yes. Chat. Yes. If the universe wants you to have a class in Japan, does it mean, for example, American people still have different energy or understanding? Oh, that's an interesting question. 宇宙があなたに日本のクラスを行うことを望んでいるならば、それは例えばアメリカ人たちは、違うエネルギーとか理解を持っているってことですか？ I don't think that's the reason. それが理由とは思わないんですけども。I feel like I have an ancient agreement to work in Japan. 私は古代から日本とワークをするっていうね、同意を交わしているようなもんです。And I still do other things in America and in other countries too. 私はアメリカと、あと他の国々でも他のワークはしています。But I just feel the pull more here. でも日本に惹かれる感覚がとても強いんですね。For whatever reason, and I have to honor that. 何かね、理由はわからないけども、でもそういうふうに自分を引き寄せるものがあるというその感覚を尊重したいと思っています。Honestly, I wish I had enough time and enough energy to give a lot more classes in America and Japan, but I will need to clone myself. 本当だったらですね、もっとエネルギーと時間があれば、アメリカと日本で両方クラスがね、できればいいなと思うんですけども、それには私のクローンが必要になりますね。Okay, we're going to move to the next section, and if any of you have questions in the meantime, you can type them in the chat, and then we can return to them later. これからね、次の、セクションに入りますけども、その間に何か質問がありましたらタイプをしておいてください。後でその質問に答えたいと思います。In this next section, we've asked some students from past classes to come and share their experience, whatever they want to say from their hearts.
で、このセクションでは、過去の卒業生さんからですね、自分の、ハートの中に思うことを、独自の、立場からシェアしていただきます。So I am going to, and yes, they're probably going to be nervous. That's okay. 緊張してるかもしれませんけどね。It was a lot worse when they had to stand up in the class with the microphone. This is easier, I imagine. まあね、人がたくさんいる中でマイクを持って立って話すよりはもっと楽じゃないですか。So when it's their turn, please spotlight them with me. で、それぞれの方を順番にスポットライトしてくださいね。First will be Yuri-san from Cycle 14. で、14期を卒業されたゆりさんからお願いします。She graduated last year. 去年卒業されたところです。Hi, Yuri-san. こんばんは。こんばんこんばんは。は。どうぞ。リサに、ズームでこんばんはと言えるのは、はい、同じタイムラインにいるので、なんか嬉しいですね。I'm glad I could say こんばんは because we are in the same time zone now. Finally, right? ね、やっとですね。やっと同じタイムゾーンに入りましたね。はい、ですね、私は、14期で、去年卒業しまして、クラスが終わってから1年経ちましたけれども、そうですね、本当にリサが説明した中の、されたようにですね、クラスで本当にいろんなことをしてきたので、学んだことは本当にたくさんあるんですけれども、振り返ると3つすごく大切な私の人生を変えたんじゃないかなって思うことがあるので、それをちょっとお伝えしたいと思います。So I graduated the cycle 14 last year, and 1 year has passed. And as Lisa explained, we learned so much in the classes. And then, so when I look back, I summarize, the 3 major points, which changed my life completely. はい。で、1つ目はですね、はい。1つ目は、まず、そのクラスでいろいろなワークなどを、することによってですね、自分の、信頼できる自分の軸を削り出すことができたってことです。So first one, by doing a lot of work in the class, I could find the core of my trust. それは、もともとはですね、おそらくこのコースを取る前は、時々絶望感とか孤独感とか、理由がない不安とかが襲ってきて、私はそれにすごく翻弄されちゃって、自分でなんていうのかな、対処することができなくて、誰かにこう寄りかかったりしないと、いけないことが多かったんですね。So before I took this course, I used to suffer from, a despair and unknown anxiety and then loneliness, and I didn't know what to do. So I needed to depend on somebody to help me. だけど、このクラスを始めて、日々のいろんな宿題ですね、ジャーナルを書くとか、でいろいろな瞑想ワーク、で呼吸法、でそういういろいろな総合的なことをすることによって、気がついたら、何かネガティブな思いが来たときには、私は誰か他の人じゃなくて、自分に帰って自分を見つめることができるようになってました。But doing the homework, like breath work, meditation, and journaling, I realized, if something negative comes to me, I didn't have to look for somebody to help me, but I could see myself and look within to deal with it. はい。でそれがやっぱり一番大きなことで、2 That 番 was 目 a なんです。 major change I had. で2番目はですね、ちょっと1番目の流れから続きますけど、感情のマスターになりそうだ。感情をマスターできる人になりそうだっていうことです。The second change I had was I feel I can become a master of emotions. はい。Wow. すごい。それはですね、感情はやっぱりそのネガティブなことがやってくると、やっぱり感情的には気持ちが悪いんですけれども、もはや感情は飲み込まれるためにやってくるんじゃなくて、感情はここのクローゼットに見た方がいいものがあるよって、そういうふうなフラグを
立ててくれるもの。ただ、ここに見るものがあるよと。日本の、そうですね、動画で言うと、花咲かじいさんのここ掘れワンワンみたいなものですね。ここに何か掘ったらいいものがあるよと。そういうことを、はい、言ってくれるようになりました。So, having emotional issue, like a negative issue, it's not, comfortable, but I don't get carried away anymore because I now see it as the something which I have to pay attention to, like some stuff in the closet, which I haven't seen, and it's showing a flag here, dig here, some treasure is buried underneath. はい。だから、まだ気持ち悪い、ネガティブなものが襲ってきた場合は、気持ち悪い、苦しいなって思うんだけれども、同じように一方で、来た来た、よし、どんな風に解消しようかなって、こう、ワクワクするような、ちょっとマゾヒスティックな感じの、はい、感じの、もするように、はい、なってきましたね。So, of course, it's not, uncomfortable to have negative emotions, but on the other hand, I feel, oh, hey, it came again. How can I deal with it? I get excited, like a masochistic way of dealing it. はい。それが2番目で、3番目は、ですね、縦横無尽にいろんなことを、スピリチュアルなことも含め、いろんなことを話せる友人が、できたということです。The third, change I had was to find very precious friends I can share anything spiritual. おそらくここに来られている方は、こういうスピリチュアルなことにご興味があると思うんで、いろんな体験もされたときにいろいろお話ししたいと思うんですよね。で、私もそうでした。はい。私もアカシックリーディングとかやってたので話せる人はいたんですけど、でも話が例えばクレアデス人とコンタクトしたとか、シリス人から話を聞いたとか言うとなかなか話せないことがありますけど、そういったことも含め自分のその内面のスピリチュアルジャーニーについても、お話しできる、人生の財産のような友達ができました。So I think, that people here have, same issue. You may have some spiritual experience, but you may not have people around you to share. I had experience of Akashic reading and I could talk about it, but if I want to share something like contacting with Pleiadians or Syrians, I couldn't find anybody else. But in this class, I found, the people, the like-minded people, I could share anything spiritual, and that it has become the asset, property of my life. はい。で、そうですね。私にとってこのチャネラー養成講座っていうのは、なんか、そうですね。より人生がリラックスして、で、もっと気分が楽になって、で、それで、その自分の奥に、宇宙がある。自分の奥が宇宙と続いている。そういうことに、意識が拡大する旅でした。で、まだまだ、ゆうちゃんもさっき言ってたように、私もまだまだ、その自分の奥に続いている宇宙と、コンタクトして交流することを毎日、まだまだ楽しんでいます。Right. So because of this class, I could be more relaxed and then easy. And then I realized, deep inside me, there's a connection with the universe. And then my consciousness has expanded, to be more connected with the universe, as Yu-chan said. So, and I want to keep contacting universe in every day. And I'm been enjoying this experience. ここに来られている方はもうすでに16期に、登録された方もまだされてない方もいるかもしれないんですけれども、このね、チャネリング講座の素晴らしいところは、すごい、他の旅でついてない保険がついてて、まずリサが安全にガイドしてくれる。で、ゆうちゃんという、その、添乗員さんですね、心の相談にですね、いつでも乗ってくれるんですね。And, I think, some people may have already signed up for Cycle 16 or not, but this, class, this course has something which is very,
like a life insurance kind of bonus. One is, Lisa having a safe guide, and then Yu-chan as the tour conductor who guides us and then give us some support all the time. ですから、皆さんのですね、素晴らしいスピリチュアルジャーニーを心から、お祈りしていますし、そうですね、いつもこう一番星のようにね、輝いてくれているリサが見守ってくれて、で私たちをガイドしてくれること、でゆうちゃんがいつでも、卒業した後でもね、ゆうちゃんがいろんな相談に乗ってくれたり、ただそこにいて聞いてくれたりね、することにとても心から感謝しています。皆さんの素晴らしい旅を記念しています。ありがとうございます。I wish all of you are going to have a wonderful spiritual journey, and you have a special person, Lisa, who has been guiding us, watching over us, and Yu-chan also. She has been always listening to us if we have some issues, and even after graduating the course, she's always supporting us, and I'm very grateful to both of you. Thank you so much, Yuri-chan. Thank you. ゆうちゃんどうもありがとうございます。素晴らしい通訳のね、ユミさんと SJ さんにも感謝申し上げます。And I appreciate wonderful translator Yumi and SJ. ありがとうございます。Thank you. Yes, I should mention that the beautiful voice you hear, who is not on camera, is my interpreter for this class for the last 15 years or something like, no, 14 years, something like that, a long time. Yumi-san, and she will be the interpreter for the class as well. 今ね、カメラに映ってませんけども、声だけ聞こえてます。14年、15年ぐらいですかね、このコースの通訳をしてくれている通訳のユミです。I'm going to show you my face. Yeah, good. I was going to ask you. There she is. ユミです。よろしくお願いします。And meeting Yumi in person, especially in cycle 3, she has the most infectious laugh. もう実際にね、対面で彼女に会うと、本当に伝染するかと思うような笑い声を立てる方です。Okay, thank you, Yumi. Sorry to embarrass you. ありがとうございます。We're going to go to the next person, Yoko-san or Yo-chan, her 次の name, 方、ようちゃんです。from cycle 15, which is the current cycle that is graduating this weekend. で、現行の生さんですね。で、今週末卒業されます。皆さん、はじめまして。15期の、ようこです。よろしくお願いします。How do you do? I'm Yoko from Cycle 15. 今、ゆりさんのお話を聞いてて、本当にその通りで、リサさんが、温かく、本当導いてくださって、ゆうちゃんが、本当に心からのサポートをしてくださって、本当に素晴らしいクラスに入れたなと思って、今、聞いてました。ゆりさん、ありがとうございました。Yuri-san, I agree whatever she said. Lisa has been guiding us with warm heart, and Yu-chan has been supporting us, so much. And I'm so lucky to have joined this class. Thank you so much. はい、私は、2月からこちらの講座に入ってもうじき卒業になるのですが、このクラスは私にとってリバース、誕生とか再誕生、生まれ変わるような、経験でした。So since February, I joined this course, and I'm going to graduate soon. But to me, this course was to give me a chance to rebirth, being born again. 講座に入った当初の私は、自分なんてダメだと自己肯定感が低くって、自分のことが心から信頼できず、愛せていない、そんな状態でした。When I entered this class, I denied myself. I couldn't, trust myself, and I couldn't, love myself. しかし、この講座で様々な教えや体験をしていく中で、自分自身の自己肯定感も上がって、自分を信頼できたり、愛したりできるようになってきました。But through a lot of experience, in this course, and also teaching I received, I feel my self-esteem has, been up, and I can trust myself more, and I can love myself.
でチャネリングなんてできるようになるのかなとか、だって今の私は何も見えないし聞こえないしってすごく不安に思って言ってたんですけど、次第にチャネリングもできるようになってきました。So in the beginning, I had a lot of doubts about channeling skill because I couldn't see anything, I couldn't hear anything. So I was in a full of anxiety. But now I can channel. 先々週の土日に、2日間、東京で初めての対面講座がありました。Last weekend, we had a first in-person class in Tokyo. 私は昔から自分の中にある深い心の傷から目を背けて、胸の痛みを感じないように、心を閉ざしてしまう癖があったのですが、Since I was little, I was trying to hide my pain in my heart and then close my heart, ignoring my pain. 先ほどリサさんも触れられたように、この10ヶ月間、過去の信念体験に向き合うというクリアリングを進めてきました。And as Lisa said, in the past 10 months, I've been working on my belief system and did a lot of clearing. そんな中、1日目のグループ練習で私が受け取ったメッセージは、自分の中にある心の傷や過去の経験から目を背けないでっていう、痛みこそが、光につながる鍵になるというものでした。And when we did a group exercise on the first day, I received the message, don't avoid your pain. The pain is the guideline, for you to connect with the light. So it's a variable. また2日目にリサさんの誘導によってチャネリングをするというとても貴重な機会を頂戴したんですが、And on the second day, we had a precious experience of channeling, being guided by Lisa. その際に自分が受け取ったメッセージは、過去あなたの心に傷や痛みを与えてきた人たちや経験を許しなさいというものでした。And I received a message at that time, even if some people may have hurt you and gave you pain, but just forgive them. そうすると、あなた自身がもっと解放されていきますよというメッセージももらいました。And another message was, if you do that, you'll be free and open up. そのメッセージを受け取った瞬間に、急に私のハートが温かくなって、目からは涙がボロボロとこぼれ落ちてきました。The moment I received the message, that I felt my heart became warm and I had tears rolling down on my cheek. これまで心の傷を見ようとせず、感じようとせず、泣くことも避けてきた私なんですが、講座の仲間たちの前でたくさんの涙を流しました。I used to avoid feeling pain and didn't see pain or didn't feel or even didn't cry, but in front of everybody in the class, I cried a lot for the first time. とても大きなブレイクスルーを経験した瞬間でした。It was a major breakthrough. 10ヶ月前まで自分のことを心から信頼できなかった私が今は自分を愛して、信頼して、愛に溢れた方々に囲まれて、人生で一番楽しい、幸せと思える時を今過ごしています。10 months ago, I couldn't trust my heart. I couldn't love myself. But now I am surrounded by people I can trust fully. And I'm the happiest, moment. I have the happiest moment in my life at this moment. 15期生には海外からの、参加者の方もいらっしゃるんですけど、国内外にかけがえのない仲間や友人がたくさんできました。And in the cycle 15, there are lots of, people joining from different countries, and I could make wonderful friends, with those people. No matter how far we are, we could become connected. この講座に入られると、皆さんにもそれぞれに必要な素晴らしい体験が用意されていることと思います。
So if you join this course, you will have the special experience only for you. It's there waiting for you. ぜひ10ヶ月後のご自分を楽しみになさってください。So please expect who you are going to become in 10 months. できることなら私ももう一回受けたいなって思ってるぐらい皆さんのことが羨ましく思ってます。I want to take class once again. I envy you. で、以上になりますが、リサさん、ゆうちゃん、通訳のユミさん、15期生の仲間たち、先輩方、で、SJ のなおちゃんやヒデさんにたくさんの感謝と愛を込めて、私のスピーチを終わらせていただきたいと思います。ありがとうございました。I'd like to conclude my speech with a gratitude for Lisa, Yu-chan, Yumi, Cycle 15 students, and then senior students, and SJ, Hide, Nao-chan, and I send you all my love. Thank you so much, Yo-chan. That was really あ beautiful. りがとうござあいまりがとうございす。ました。素晴らしいシェアでした。 Thank you for being willing to open yourself so completely. 本当に自分のね、ハートをここまで開いてくれてありがとうございます。Okay, we have one more. And this student is actually, she's taken the class twice で、もう一人いらっしゃいます。この方は2回クラスを取っていらっしゃいます。 from cycle 10 and cycle 13. 10期と13期ですね。 She's also bilingual or trilingual, actually. トライリンガルとか三角語を話す方です。 This is Priscilla, プリシラさんです。 who is trilingual Portuguese, Hi. Japanese, and English. ポルトガル語と日本語と英語が堪能な方です。 So we're going to give you the choice, Priscilla, which language you want to speak today. 何語を Not 話したいです Portuguese, though. か？ポルトガル語以外で両方話します？日本語と英語と。両方で大丈夫です。both, Both? Japanese and English, both. Dozo. Wow. Well, after having two wonderful people saying amazing things, I think I don't have much to say. But I really, really, really suggest for those who are looking to know themselves even more to join this class, because it's where you can be really supported and protected, and without the love to be the true your own self, because you will do the cleaning and everything. So I will speak in Japanese. まあ、素晴らしい方の後に話すのはすごく、みんなは素晴らしいすべてのことを話してたので、ああいうことはあまりないのでしょうかなと悩んじゃって、ただしやっぱり自分を探ししてる人たちとか、自分のことをもっと知りたい人たちには、このクラスはぜひお勧めしてます。なぜなら、自分のことをもっと知って、そのすべての愛の環境とかサポートを受けている環境の中で自分を知って自分を成長するっていう立場になるので、それはぜひ体験してほしいです。はい。And one of the things that I really love about Lisa is that you are always there for us. I remember when I was shaking during module 2, and I was afraid of remembering my past life. And you were so beautiful, calm at my side, giving me all the support and love. And it was a really beautiful gift to me to trust in the process, because you were always there for us. リーサのすごく大好きなところは、いつも私たちの
そばにいてくれて、私はモジュル中の時に過去生のことを思い出す体験がすごく嫌がってて、で、リサはものすごく私のそばにいてくれて、すごく愛を込めてサポートしてくれて、で、いつも、なんていう、静かに、その場にいる、その場でサポートしてくれてるので、それはすっごく今でも忘れない体験なので、本当にリサはこんなにたくさんの愛を持ってて、私たちのことを見てて、応援して、本当に素晴らしいです。Yeah, and I joined twice, and I really invite those who are joining now because if I could, I would join again because even I joined it twice, every time it was different. And it is amazing how it helped me during my challenges and during my life. And how I changed to who I am right now. And this is, I can really agree that is because I joined the classes. And, Nihongo. I forgot something. そう、このクラスを2回体験しちゃって、で、すごく感じてたのが、2回参加してても、その回によっては違くて、やっぱりこれは私にとってはすっごく素晴らしい体験だったので、なんだろう、今の自分がいるのは、本当にこのクラスに参加したことで言えるので、だから本当にお勧めします。もう本当に自分のことをクリーニングして、自分のことを発見して、で、その周りにみんなのサポートがあるから、それはすごく素晴らしいです。Oh, I really love you all. And I'm really, really grateful with all my heart for you, Lisa. But you know, I am a nerd, Lisa nerd. And I really love you. And I love how Yumi translates. She's always there, positive with her laughs. And she makes us feel really comfortable. Sometimes we are like, oh my God, I don't know if I can do it. And she's laughing. Yes, you can. And all the tense goes down. It's something that I really love when I am with her. And also the SJ stuff he did. And at my time, I don't remember their names. Nozomi and also Kyoko, today's Kyoko. You are always encouraging us to be more of who we are. I'm really, really grateful for that. そうですね。私はめちゃくちゃリサオタクかもしれないけど。もう本当にリサ大好きで、もう本当に嬉しくて、なんだろう、いつもその愛のもとで学んでて、自分と体験して、で、ユミさんのサポートは素晴らしくて、私たちがいや、多分私たちはできないかも。この体験はちょっと厳しいかもってビビりながら言っても、ユミさんが笑っちゃって、できるよ、できるよって、いつもそのポジティブで応援をしてる姿も大好きで、もう本当にユミさんの通訳大好きなので、あとは私の時はヒデさんとか、
あとのぞみさんとか、あと今の京子さんもいつも私たちのサポートしてくれて、本当に感謝してるので、本当に皆さんありがとうございます。こんな私で申し訳ないんだけど。Yeah, you know how it is. Of course, it's not all roses, but it worth the path. And I really enjoy it. And I enjoy always. Thank you so much. Thank you. Thank you so much, Priscilla. ありがとう、プリシラ。ありがとう、ゆみさん。プリシラ。I love you, プリちゃん。Love you too. Bye. Thank you. Something came to my mind to share because some students have asked about this in the past. ちょっと今頭にふっと浮かんだことをシェアしますね。過去にある生徒さんから聞かれたんですけど、For those of you that know me and know my work, you know it's very focused on ET energy. 私のことを知っていたり、私のワークをご存知の方は、私がET にフォーカスしているってことをよく分かっていると思います。And I've heard from people thinking about taking the class that they were a little scared to take the class because they didn't want to connect with ETs. でね、クラスを取ろうかどうしようか考えている人が、何かこう ET とつながることがね、怖いっていうふうにね、思っている人がいるってことをね、聞いたことがあるんですね。I want to assure you that every class is different. で、皆さんに申し上げたいんですが、どのクラスも全部違います。And the beings you will connect with will be whoever is part of your team connected to you. で、皆さんがつながる相手となるのは、皆さんのチームの一員なんですね。だから皆さんとすでにつながっている存在たちなんです。So for some people, it's ETs. For others, it might be ascended masters. For even others, it might be gods and goddesses of Japan. It's so different. なので、ET とつながる方もいらっしゃれば、アッセンディットマスターの人もいらっしゃる。また、日本の神々とつながる方もいらっしゃいます。I can't help that the ET energy is connected to me. 私はね、ET のエネルギーがつながることもね、それに止めようがないので仕方がないんですけど、But you will be connecting with the energies that are important for you. でも皆さんにとって大事なエネルギーと皆さんは必ずつながります。Please don't let that be a concern if it's something you're not interested in. なので、ET にはちょっとっていうふうに興味がないという方も心配しないでください。But that might change during the class anyway. でも、クラスを受けているうちにそれも変わっていくかもしれませんよ。And also, one of you brought up about the friendships. あとね、どなたかがおっしゃってましたね。お友達ができたと。I've seen a lot of lifelong friendships form in this class. このクラスの中で一生続くお友達を見つけたっていう方々がたくさんいらっしゃいます。Because, as was said, you have a place where people understand you. というのは、皆さんのことを理解してくれる人たちがこの場所にたくさんいるからです。And that joint experience really bonds the class together. で一緒に体験を共有することで、本当に絆が生まれるんです。Okay, I'm going to give you last chance for questions because we're going to end soon. もうすぐね、時間が終わりになるんですけども、質問のある方、最後のチャンスですよ。Anybody have anything or share maybe? 質問がなければシェアでもいいですね。コメントでもいいです。You guys are the quietest group. 今回の皆さんは静かですね。Yu-chan, did I leave anything out that should be addressed? 何か言い残したことあるゆうちゃん。I don't think so. ないと。I always leave 手挙げてる方 something. いらっしゃいますね。手挙げてる方。手挙げてる方。ようこさん。はい。ようこさん。ミュート外してください。先日何ですね、個人セッションありがとうございました。Thank you for a private session. I'm trying to find you.
ヨコさんがまだ見つからないそうなんですね。ここ Oh, で、 there you are. Okay, はい thank you for waving. Okay, I see you あり now. がとうございます。手振ってくれて。どうぞ、どうぞ。ぜひ今回の、講座に参加したいと思ってるんですけど、それまでに、瞑想するといいっていうことを先日、お聞きしたんですけど、I'd like to attend this class, but I was told that meditation would be helpful. なかなか、集中できないっていうか、うまくできなくって、集中できるようなコツみたいなのあったら教えていただきたいなと思って。それはリサから言われたんですか？個人セッションの時に。はい。その16期が始まるまでに瞑想をしているといいよってアドバイスいただいたんで、うまくできるコツっていうか、なんかコツがあったら教えてください。はい。Lisa told me that before joining Cycle 16, the meditation would be very helpful to prepare, but I can't focus, and so my meditation quality is not good. So is there any secrets or a way to do good meditation? Of course, when you join the class, you're going to get specific tools to do. 講座に参加されましたら、それに属したツールを提供します。But if you're finding now that your mind is too busy or you have difficulty focusing, there are some tricks, yes. でも今ね、マインドがうるさすぎてなかなか集中できないとしたら、それを解消するトリックはあります。And it has to do with using the body. それはね、体を使う方法なんです。So for example, let's say when you're in the bath at night. 例えば夜お風呂に入ってるとしますね。You are up to your neck in the water. お湯の中で首まで使ってるとします。And think of your toes. その時にね、足のつま先のことを考えるんです。Can you feel that hot water on your toes? 足のつま先にお湯を感じることができるかと問いかけます。And then move up to your ankles. Can you feel the hot water there? そして足首まで意識を移動させて、足首にお湯を感じるだろうかと問いかけます。Move up to different areas of your body and just notice how the hot water feels there. そんな風に体の各部位を上へと上がっていって、そしてその各場所でお湯を感じることができるかということを意識してください。But the focus is on the feeling or the sensation. It's not thinking about it. で、そこで集中してほしいのは頭で考えるんじゃなくて、感覚ですね。センセーションの方に集中してください。This will help you get out of the mind. で、これをするとマインドから離れることができます。And it's a good place to start. ここから始めてみるといいと思います。It's very, very simple, but if you do it repeatedly, you'll notice that there's a different ability to be able to focus or concentrate. 本当にシンプルな方法なんだけれども、それを何度も繰り返していくうちに、これが自分にとって集中力を高める方法なんだっていうことに気づくと思います。What do you think? You think you can try that? やってみますか？はい。なんかそっちの方が私もお風呂の時間好きなんで、ありがとうございます。I love bath, so I want to try. Perfect. I might do that tonight too. 私も今夜やってみます。It's the first time that idea came of the meditation like that, so I'm going to try it too. 今ね、パッとその方法が頭に浮かんだんですね。だからその瞑想を私も今日やってみたいと思います。私もやってみます。ありがとうございます。ありがとう。ありがとうございます。There's a question in the chat box. Chat, yes. Keiko-san. ケイコさん、モジュールリストにはオンラインですが、リサはライブですか？モジュール1 and 2 will be held online, but Lisa will be live, right? Attending live. Yes, module 1 and 2. Oh, sorry. Did you read it in Japanese? Yeah, I did. Okay, I missed the part. Yes, I will be live, so it will be from my home in Arizona. はい、ライブで私の家であるアリゾナから参加します。The time, you'll see the time, but it corresponds to about 10 a.m. starting Japan time to
I think it's 1 p.m. Japan time, うん which え is my evening. 時差がありますので、日本時間の10時から1時になりますが、私の方の、タイムゾーンでは夜になりますね。And module 3 in Japan is actually longer. で、モジュール3は日本で行いますけども、時間はもっと長くなります。Because I'm here, and so it's 10 to 5, module 3. なので、日本にね、いますので、10時から5時というね、長い時間になります。But yes, I am live. はい、すべてライブで行います。And Chie-san. はい。海外の方はどうやってリサのことを知ってこの機会に到達しましたか？私はアメリカに住んでいる日本人ですが、まだまだたくさんのアメリカ人の人々はこの感性から遠い人が多い気がしています。ベーシックにここに到達する人は魂のつながりがあったと思いますが。I wonder how the people overseas found Lisa and came to this evening program. I'm a Japanese living in the States, and I think, still a lot of Americans are far from this kind of, sensitivity. And so I suppose, those people who have come here already had some connection on a soul level. Do you think so? Yes, absolutely. I see the connections in each class for sure. はい、そうですね。各クラスで来られる方は、そういったコネクション、つながりがあるというふうに思います。But they usually find me because they go to my website and they get tired of waiting for an English only class. And in their desperation, they sign up for the bilingual class. 私をどうやって見つけたかという話ですけども、私のホームページを見て、もう英語のクラスがいつあるのかなっていうことをね、待ち続けてくたびれた人がバイリンガルのクラスにもうどうしようもなくなって参加したっていうことが多いですね。So the class is advertised on my webpage too. So that's ホームページでね、このクラスのことを、告知してますね。そこからだと思います。okay. Then we are almost out of time. もうほぼ時間になってしまいました。One thing I would like to say is that if you have chosen to take the class, or if you're thinking about it, I've heard from students that there seems to be some type of preparation phase before the class starts. クラスをね、お受けになろうと思っている方、もしくは、どうしようかまだ考え中の方もいらっしゃると思うんですが、生徒さんからよく聞くんですけども、この、クラスの前に何か準備段階があるっていうことなんですね。So if you are going to take the class, it's different for everyone, but you might feel more energy, or you might start getting guidance, or maybe start cleaning in some way. That's very, very normal if it happens. Just know it's the preparation before you begin. クラスが始まる前にですね、もちろん人によって違うんですけども、エネルギーを感じ始めたりとか、ガイダンスを受け取り始めたりとか、自分の中の何かがこうね、浄化されているような、そんな体験が起き始めたりすることがあります。それは、準備段階としてよくあることですので、普通のことだと思ってください。I see there's one more question. This will be the last one. はい。じゃあ最後の質問ですね。リサはアンドロメダのエネルギーのチャネリングはされますか？アンドロメダの常識を味わいたいと思い、今回興味を受けました。Lisa, do you channel Andromeda energy? I wanted, taste the Andromeda energy. That's why I was drawn to this. I don't personally, or I haven't personally channeled it. Yu-chan has. 私は個人的にはね、アンドロメダチャネリングしてませんが、ゆうちゃんはしてます。And the energy does show up in our classes. でも、このエネルギーはクラスの中で必ず出てきます。So you might end up having more than just a taste. だ We'll から see. 味わうだけじゃなくて、それ以上の体験が起きるかもしれませんよ。All right. Thank you all for taking time out of your day to share this session tonight with me. 皆さん、お忙しい時間を、今日のね、プログラムのために耐えてくださってありがとうございます。そして私と一緒にこの時間を共有してくださってありがとうございます。And of course, if you have any other questions
like logistical questions about the class, you can certainly contact SJ and they will be happy to answer you either in English or Japanese. でもしクラスについてまだ質問のある方は SGA のスタッフの方に連絡をしてください。それは英語でも日本語でも両方答えられますので。I'm really excited to see what the flavor of Cycle 16 is going to be like. 16期がどんな味わいやフレーバーになるのか今から知りたくてワクワクしています。So I hope to see you there. And for now, I'm sending you lots of love from Tokyo wherever you are. 皆さんとお会いできることを楽しみにしています。そして東京から皆さんのお住まいの場所までたくさんの愛を送ります。ありがとうございました。Thank you very much, 皆 everyone. さんありがとうございました。